Паян космонавтика кунӗ. Тӗнче уҫлӑхне пӗрремӗш ҫын Юрий Гагарин вӗҫнӗренпе 60 ҫул ҫитрӗ. Ҫак куна пирӗн республикӑра та кашни ҫулах анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Космоса ҫӗкленнӗ пӗрремӗш космонавтсен йышӗнче пирӗн ентеш Андриян Николаев пулнӑ. Ҫавна май ака уйӑхӗн 12-мӗшӗ чӑваш халӑхӗшӗн те паллӑ кун. Паян Шуршӑлти космонавтика музейӗнче яланхи пекех хӑна йышлӑ пулӗ. Унта пирӗн корреспондент Алиса Александрова та пулса курчӗ. Совет Союзӗн икӗ хут геройне Андриян Николаева республикӑра паянхи кун та ӑшӑ туйӑмпа аса илеҫҫӗ. Тӗнче уҫлӑхне икӗ хутчен парӑнтарнипе кӑна та мар. Андриян Григорьевич сисӗмлӗ те ырӑ чунлӑ пулнӑ. Пулӑшу ыйтакан кашни ҫынна алӑ пама тӑрӑшнӑ. Республика аталанӑвне те пысӑк тӳпе хывнӑ. Ячӗ-сумӗ тӗнче шайне ҫӗкленсен те яланах уҫӑ кӑмӑлӗпе, сӑпайлӑхӗпе палӑрса тӑнӑ ентешӗмӗр. Шуршӑлти космонавтика музейӗ Андриян Григорьевич пурӑннӑ вӑхӑтрах уҫӑлнӑ. 1972 ҫулта ӑна ялти шкулта вырнаҫтарнӑ. 2001-мӗшӗнче вара музей тинех хӑйӗн тӑван килӗнче тӗпленнӗ. Ӑна уҫнӑ ҫӗре Андриян Николаев хӑй те хутшӑннӑ. Музее пуҫласа ярасси, музее аталантарасси Андриян Николаевичпа пӗрле тунӑ. Унпа калаҫса килӗшсе, унпа сӑмахласа вӑл экспонатсене пирӗн валли кунта илсе килсе парса ҫавӑн пек эпир ӑна хатӗрленӗ. Музея тепӗр ҫул пирӗн пулать 50 ҫул. Вӑл космонавт музейӗсенчен чи аслисенчен пӗри. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш космонавт те 60 ҫул кӑна, а эпир пире уже 50 ҫул. Музейра 5 зал, 6 пине яхӑн экспонат. Кашни материал паха, анчах уйрӑмах хаклисем те чылай. Хуттатки кӑна тепӗр. Ку хӑй пӗрремӗш вӗҫнӗ чухне журнал ҫине, тетрадь ҫине ҫырса пынӑ фрагментсем кунта кӑтартатпӑр. Вӑл чӑнах та питех унта ҫырса хунӑ вӑл хӑйне мӗнле тунине, мӗнле ӑҫта вӗҫнине, мӗнле тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫавӑн пек знаксемпе ӳкерсе хунӑ. Унта пурте кашни строкинче куратӑр пуль, пушӑ вырӑн ҫук. Йӑлтах ҫырса пынӑ. Вот пушӑ вӑхӑтра вӗҫме те 3 сутка хушшинче чӑнах та кашни секунд, кашни минут вӗсен задани пулса, вӗсем кашни мӗнре, мӗнле заданипе вӗҫсе хӑпарнӑ, вӗсене вӗсен тумалла пулнӑ. Ҫак парта хушшинче 40-мӗш ҫулсенче пулас космонавт ларнӑ. 3-мӗш класс журналӗ те упранать музейра. Унта Григорьев Андриян ячӗ те пур. Пӗрремӗш класа килӗрен ҫырса ҫӳренӗ чухне учитель хушамат ыйтса тӑман, ашшӗ тӑрӑх ҫырнӑ. Ҫапла вара шкултан Григорьев Андриян пулсах вӗренсе тухнӑ Шуршӑл ачи. Вӗренӳре аван ӗлкӗрсе пынине ҫирӗплетекен грамота та ҫакӑнтах. Салтакра пулнӑ хыҫҫӑн ҫар авиаци училищинче пӗлӳ илнӗ. Ҫак вӑхӑтра вӗҫевре сасартӑк чӑхӑмлама пуҫланӑ техникӑна ҫӗр ҫине тӗрӗс-тӗкел антарса лартма пултарни унӑн малашнехи шӑпине витӗм кӳнӗ. Ӑна космонавтсен пӗрремӗш отрядне илнӗ. Тӗнче уҫлӑхне вӑл Юрий Гагаринпа Герман Титов хыҫҫӑн ҫӗкленнӗ. Чӑваш халӑхӗшӗн Андриян наци геройӗ пулса тӑнӑ. Ентешне кӗтсе илме республикӑна вӑл вӑхӑтри чи сумлӑ ҫынсене турттаракан ЗИС 110 автомобиле уйӑрса панӑ. 6 метр ытла тӑршшӗ, 3 тонна таякан машина та музейра упранать. Тепӗр паха экспоната та Андриян Николаев тӑрӑшнипе илсе килнӗ. Ҫак капсула ӑшӗнче чӑнах та ӗнтӗ космонавтсем вӗҫсе хӑпарнӑ та и ҫакӑнпах вӗсем калла пирӗн ҫӗр ҫине таврӑннӑ. Но ҫӗр ҫине таврӑнма ҫак капсула ӑшӗнчех ун чухне шухӑшласа кӑларман. Двигательсем пулман, тормоз тумалли, анса лармалли двигательсем. Ҫавӑнпа та вӗсене хӑтарса хӑварас тесе, чӗрӗ хӑварас тесе вӗсем валли хатӗрленӗ персе кӑлармалли кресло. Катапультное кресло вырӑсла каласан. Вот унта курнать, куратӑр пулин те, вӑл чӑнах та вот катапультное кресло текенни, вот ҫак космонавт ун ҫинче ларать. Вӗҫсе хӑпарнӑ чухне те, анса ларнӑ чухне те. 7000 километр юлсан вӑл персе кӑлараҫҫӗ те, вӑл парашютпа летчиксем анса ларнӑ пек анса ларать. Андриян Николаев ӗмӗрлӗх канӑҫ Шуршӑлта тупнӑ. Пурӑннӑ чухне вӑл хӑйне тӑван ҫӗрӗнче пытарма ыйтнӑ. Андриян Григорьевич пурнӑҫӗ 2004 ҫулта утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗнче татӑлнӑ. Ҫулсерен ҫак кун унӑн вилтӑпри ҫине чӗрӗ чечексем хурса асӑнаҫҫӗ. Шуршӑлти музее хальччен 2 миллион ытла ҫын ҫитсе курнӑ. Кунта шкул ачисемпе занятисем ирттереҫҫӗ, кружоксем те пур, космонавтсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Мемориал комплексӗ ҫывӑх вӑхӑтра татах та анлӑланӗ. Хушма ҫуртсем ҫӗклесе ҫӑлтӑрсене сӑнамалли хӑватлӑ телескопсем вырнаҫтарса пысӑк обсерватори, планетари, интерактивлӑ кафе хута ярасшӑн. Проекта хатӗрлесе ҫитернӗ те ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.